Ja tere hommikust! Või no vähemalt, mul on siin siuke ilus hommik hetkel. Kell on alles mingi 9:19. Aga täna on siis siuke tore päev, kus ma lähen saan Maria kokku ja me lähme teeme tema mingi lookbooki, mingi jaoks mingi videovärki või. Ma ei saa täpselt aru, mida me teeme. Igates ma lähen saan Maria kokku ja me lähme käime poodides ja siis... Ja siis on kõik tore. Ja praegu mul on jube kiire pannkokkas juba minema, nii et lähme sõime pannkokkas juba. No nii. Ma jõudsin nüüd lõpuks ülemistesse. Nüüd me otsime. Vaadake, siin on. Hei. Me otsime Martit ja Kairit. See on see Maria ju. See on see kuulus Maria. Tegi ta ei tea, ma siin olen. See on poola. Ma ei tea, me hakkame mingi shoppama siin nüüd kaekesi. Portland reaalt pole isegi lahti veel mitte. See peaks... Oota, mulle siin well. Maatse kamera. Ei, fokuseerimist. No me siis nüüd ootame. Tegelikult täna me teeme siin siukest nalja, et Maria riietab nii mind kui ka iseennast. Et ta harjutab tulevikuks meil siin võtta kesti. Ja floatib iseenesest. Oks, ma saan ikka kuhugi panna, väh? Ei, nii siis võid iseennes ka näeta. Tere tulemast hommikul. Hommik on varajane. Tegemist on siis Labidas Grave Digging Challenge'iga. Ma olen iseennes pahmi. Okei. Ma ei usu, et tahate valmis selleks. Ma ei usu. Okei, valmis. Vaadake nii, oota! Legit! Mis? Miks ma sellistest paputest ja sellest jakist teadlik ei olnud? Seal on mina reaalselt, oh my god! Ja vaadake, neil on nagu, mut see on kaul! Ja nüüd on siis see, et kus mina istun, lihtsalt istun siin, olen telefonis ja naised kuski riietuvad. Ja no väga huvitav. Muusikane. Jah. Tät. Ei, tossu spetsialist läheb vaatab ka, mis toimub. Hello! Ma saan aru, et kuldsid pontki minu suurust. Ei, kuldsid ei olma, mõtlesid. Nagu ma tõmban ne 38 suurun jalga äkki lihtsalt. Need on 41, aga napo. Ma lükkan 38. Kui sa vaata? Ja nüüd on minu kord tagasi istuma minna. Nad lähevad jälle proovima. Ülikõva. Okei, mul on selts selline, näete. Marit teetis oma jakki siia. Ma saan temaga juttu puhuda ja... Ta on igast lugusid rääkida. Ta on päris paljud näinud. Oota, ilma mulle midagi ütlemata jõudsid, et meest asjadeni vist. Mis nad teevad seal? Vaatsin sulle ka paar asja. Mul väga meeldivad need hallikusad. Aga... Kaitsoil. Aga see on nummi too. Või jääkib igem koos lukuga. Noh, see on see koht, kus sa nagu natuke ütleb midagi. Kas ma arvan, et sulle ei meeldi kumbki? See on see koht, kus ma ütlen, et ma ei tea. Jaa, see on hotim. See on hotim. Cute! Sa nii kuni võtad minu nägu ka näo võtsid üle ja... Läheb pusja ka üle. Kui sa juba pusja võtsid, vaata, mul on see näe, siis võtta see sama särk ka sinna võin. See sama särk ka seal. See on täi hot särk. See on täi hot särk. Kõles nii maal hot, kui ma isegi mõtlen selle peale. Jah, aga Maria valib sulle riideid. Maria kole. Ja ma olen tagasi nüüd siin, sama selle diivani peal, aga lihtsalt ilma Marti jakita. Kõige puht ühtsuks satub ülemist Sportlandi kunagi, siis näete. Sätad siis see nüüd, kõnid siia ja siin naist osaga, mis siin diiv on, siis eite ka siia pikali. Jah. Kujutage ette, kuidas mina siin lamasin. Ja lihtsalt igavale siin. Mida ma teen? Mul see siivärsest istumisest. Ma lähen vaatama, mis sa teevad. Nii. Jääb kella? Proovime. Eta praegu.
Käin edasi tagasi toon. Nii, näitä on outfitte. Vaheta nyt välja, las käsuta seda poissi nüüd natukene ka. Mitä? Mitä? Sä olis magad nurgas muidu tükkää. Ma natuke magasin. Jaa, ma magasin. Vaata, ma rast riiet on nagu enda Instagram. Saad aru? Jah. See on nii nume. Ära vaata, siks ma uhkamasin. Vaata, me matchime nüüd. Oota, su ahti nüüd. Kreks peab ka marema selgeks, mis on meil olemas. Nii, mehed sel hetkel, kui naised riietuvad või shoppavad? Minu mõelest võiks pehmemad põrandada, mis oleks palju lihtsam seda, kui see chill ja hang ja relax. See on nii legit lihtsalt. See on nagu legit see, mida mehed teevad sel hetkel, kui naised riietuvad. Nii, Maria jätkab. Hei, hei! Oota, mitmelt outfiti juures sa oled juba? Teise, kolm tükki kokku. Me oleme tund aega istunud siin juba. See on kõige lahedat asjad. Ma ütlesin, et ma olen nagu YouTube'is teemal on ju 200. Nüüd on ikkagi, et ma igalt poolt nagu... Sa. Ei pääse sellest. Aga sa ei pea mõttima. Vähemalt ma ei nagu ise ei pea mõttima. Ei tegelikult ka, aga mitte neid videoid. Keegi peab ju tegema selle aftermovie ka valmis. Varsti tuleb. Live aftermovie. Maria ütles just. Nüüd on minu kord. Ma saan lõpuks püsti tõusta. Me siin Martiga hakkasime magama siin vahepeal juba. Maria! Oota, las ma pidan. Minut! Lähme mulle riided valima. Soo, me oleme minu kaks outfit tehtud, üks on veel, aga mul on nagu suht kindel selles juba ning me vaatame Gregorile asju. Soo, meil on väike probleem. Ma pole mitte kunagi ühtegi poissi riietanud. Pole ühelgi poissile riided valinud. Nagu never, teen. Nagu mitte kunagi ning, et... Kuidas sa tunned, kui väga sa mind usaldad selle koha pealt? Üldse mitte, sa võid ausalt öelda. Ma ei usalda siin absoluutselt. Okei. Saad sa aru? Tegelikult nagu ma vaatasin seda särki on ju. See näeb räigelt hot välja, aga Martti kannab seda praegu. See on tema särk. Mina valin, minu süüks jääb nii kuni. Issi tuleb kallale ju. Okei, Gregor, me võime salaja koostada teha. Sulle meeldivad nagu lukud. Mulle meeldivad neiud ka sinna. Nja-a. Maria üritas varastada. Nja-a. Nja-a. Nii, ma ei tea, ma panen korraks ära, ma hakkame vaatama. Nii, hetkel me koostame siis minu õhtust paugutamise outfit on ja... Mii, kuidas palun, noord mees? Siis me mõtlesime, et me võtaksime süükse särgi on ju, siis süükse mingi jope on ju ja vaadake neid. Kui noored, kuidas te räägite nagu? Millest sa räägid? Kuidas te räägite? Mis asi? Issi juures olek oli nii lopendada. Mis ütsid talle? Oota. Ütle, mis ütsid talle? Paugutamise outfit. Mis see viga on? Ma mõtlen ka. Jaa, aga nagu sellest mingi... Checkige neid tuhleid. Süks ja tuhflid. Ma ei tea, kas ma võtan selle kiitva. Võtan, sõrru, Maria, ta mõtsus sulle otsa. Tubulerid. Sa siit ei saa seda ei selle, sa oled saad. Mis praegu sa hakkad seda vastu? Checkige seda, näed. Okei, mingi muu bluus on siis, aga on see jahe välja, et pakku läheb minu mõelest viimoodi. Ja siis jope ka veel. Full ladi. Mutta mina me plahetsimis jaolavaatel. See oli hea tants praegu. Tada! See on nice. Ma... Pahutab saad. Jaa, see on... Ja sinu viimast seda... See on... Ei, ma juba konfirmasin, see on väga nice. Viimane on sul kolmas või? Mida see... Tema outfit on viimast. See on pruusi väärad viimast. Jaa. See on lukus kindlalt. Ma arvan, et casualile ma kasvan mingit sarnast pruusi. Oota, see on... Lukus. Nii. Outfit number 2. Let's go. Aga siis sinne jätame Pustr. Casualille jätame. Eks saad vähe? Jaa. Miks sa nii ebale? Mida ma ei viitsi praegu kerrata? No, viitsin. Ei no, teksad, minu mõelest need mustad skinnid, need on jumal nassid, jah? Juuksed. Okei, aga ma arvan, et ei saa... No, mul on ka tegelikult kahes outfitis, ma teksad. Milline pusa? No, me valime siia ära. Ma unustasin eelmiste outfiti filmid, aga näed, siin on jälle midagi. Siuksed üli skinnid püksid. Siis shortsid peal ja siis särk, see on spordi outfit. Jalgud olevad ultraboostid. Ja midagi pealega vist. Well, let's see.
Damn, nice. Need on nii vehme. Ma teen natuke reklaami korraks. Need on nii vehme, need on nagu paja adrenaalse, ma ei taha need jalast ära võtta. Jäägi kõndi mulle nendega. Ei, see on väga nice. Ma panin outfiti kokku seal, ma olen siin uhke, kus juures. Nice. Nii, nüüd me lähme sööma, nii, koos Issiga, koos Mariaga ja emme jääb siia meie riidid sorteerima. Tööd tegema. Klassik, alati saad emad, aga kõige raskema rolli. Tüüpiline. Ja hea, et ma naissoost ei ole. Minust ei see kunagi emmet. Me tulime süksesse kohta nagu... Ma ei tohi filmida kõik inimesi siin. Näed. Oota, näed, Toits. Ja see on Maria. Ja Maria hakkas siin oma mingi montima ja samal ajal loeb raamatut. Ei, nagu siis täna hommikust ja samal ajal mina. I am so tired. I am so done. Mis timm on sellega, et alati jääb üks tükk järgi? Alati söögistab üks tükk järgi. Okei, no Martti see selleks. Tead, sul on ka paar üksikult niimoodi. Jaa, ma jätan nagu leivast nii väiks tükk järgi, siis ma arvan, ma ei suuta seda sisse lükata. Nagu, mul on nagu üks tükk järgi. Keegi võiks osata vastata. See... Google näha seda. Näed, natuke jooki. Tagasi tööle. Läheme tagasi Sportlandis. Vaadake, näete. Siin jooksurada, siin on ju. Oh, see on taha ruumi minna. Võtame praegu kokku, siis vaatame. Võtame, mida ma tahaksin. Nii, seda korda kaks. Laura tahaksin korda. Seda tahaksin. Ja seda tahaksin ka. Okei. Nii, kaks paar. Ma arvan, et tahan mingit probleemi siis Ma olen hea meel selle rännalt. Kas sa tahad proovida, et võid siis minu ümber suurema? Ma väga tahaks ta kõite. Saad aru, ma olen pikalt lamaan juba siin põrandal peavastu kaste ja kuskil siin tagaruumis. Sest kõik Martti ja Kairi ja Maria ja nad kuskil shoppavad ja ma ei tea, ma lihtsalt siin olen nagu mingi... Juh, nii cool. Meie asjad on seal. Need on meie asjad, minu asjad on vist seal. Shoppamine on raske naistega. Kuti kõik, kellel on naised, ma tunnen kaasa teile. Mul see siiversest istumisest, ma olen vaatama, mida nad teevad, see on juba. Nagu nad on mingisugune pool tund olnud seal juba, ma olen vaatan. Gregor tuleb, kuri Gregor, võta, panen korraks kinni. Ma olen valmis ja nüüd ma loodan, et pole mingit. Mis teil nii kaua läheb? 4 tundi oma elust veetud. Palun, aga kontrollime üle, kas tuleb välja. Jõudsin vahel poolenesti magamäeda seal põranda peal. Kivi kõranda, betoon põranda peal magamäeda. Ma ei kommenteeri. See on ulme, see on mingi shoppamis kuni kanna reaalselt. Ma lihtsalt ei jaksa enam. Naistega shoppamine, mis teha? Tõetel tuleb seda teha, vaata. See pead harjutama nagu tulevaseks eluks, et kui sul on endal nagu pere, siis sa pead seda nagu mõte selle peale, et ma võtan korraks. Kui sul on teeb pere, on ju, no ilmselgelt sul ei lähe nii hästi elus, et sa saad endale tütred mõlemad. Sa pead mõte selle peale, et sul on nagu ilmselt tulevikus 2 tütart ilmselt ja veel naine, on ju. Mis tähendab seda, et sa pead 3 naisega hakkama shoppamas käima. Mõte selle peale. See on praegu sõnud 1, on ju. Näed sa. 3 naist. Siin kohal ma lõpetan selle. Näete, see on õige shoppamine. Siin on kottitunnik, on ju. Seal on ju kotid. Siis see vend on ka... Mitte küll ostukottidega. Mina pean vedama lihtsalt naistega neid kotte, millega nad siia tulid. Täpselt. See on shoppamine. Ei, see on Gregor. Jou, üli kõva. Gregor, kuule, kas siin ei ole õpetud, et kui sa oled poodi, siis naistele ei lasta kotte kanda. Nii et võt, mine võtan need tüdrukud, et ära kotid. Okei, nii, aga siin kohal ma lõpetan tänase päeva koos nendega siin kõigiga. Ja homme näete samast inimesi, mis nüüd juhtubki, nii et näeme homme. Tere tulemist järgmisesse päeva. Me oleme nüüd
ülemistel siin. Kogu see kambaga ja tuul on reie kõva, ma ei tea, kas te kuulete vähemalt midagi. Mul on outfit seljas, millega me kohe filmima hakkame ja pillistama. Ja... Ja kas sul pidi minema mille käekonnist? Sellele samale või? Aga me nüüd alustame siis. Ja ma arvan, mitte midagi ole kuulda, nii või naa. Tunned ennast nagu. Ma lihtsalt ei saa hakkama! Jaa, ma võtan selle jakki ära ootama. Võta teisele poole siis nagu juksed. Jaa. Ei, ma küll siis. Sinna poole, aga vaatake kõlasid, kui sul on see ilus juba. Ei, no tuud juksid vaata. Ei, mina olen nii pidi. Ma nagu ei saa. Oota, kas me peame kõik uuesti tegema, kui me tahame 50 frame per sekundit saada. Hei, hei! It's your girl Maria here. Hei, hei! Uh-oh! Bye! It was nice to meet you guys. Käiva. Wow! Oh my gosh, the difference though. Vaatakse ta. Vlog, inna vlog. Oh my god, ma ei jaksa seda rast enam kauem käes hoida. See tuus on nii armas! Anyway, oota, mis sellega tehti nüüd vahepeal siin? Me lähme praegu saabi, me lähme sööma. Oh, mida? Sest klubi, mida me lähe? Ehk siis ma ei oska mitte midagi rääkida. Maria, räägi oma emotsioonist. Oota, tasa. Vaata lähedalt seda. Pidid oma... See on roosa diivan, see on valge. Mis te mu sellega tii? See on nagu täpselt Maria Instagrami jaoks pautud tšüka. Ega laud siia, see pääs kõiki pilti siin teha. Cute! Nii nummi! Vaadake, roosa. Oh my god, see on sinine kõõk! Oh my god! Nii peab kõige kõrge teliteest olema nagu... Minuga räägitakse... Vaadake, see kuulis! Näed, rohkem polegi vaja, et Maria õnnelikuks teha, kui ainult roosad diivanid. Ja siis on Maria õnnelik juba. Ma tulin see tuppa minna. Jää! Vaadake seda! Oh my god! See on nii kuul seal! Leda! Ma olen vapustatud. Ma olen Ma olengi šokis! Oleks särki, särk on laeva. Saa muistust on vaja. Oma edan miksi nüüd laeva. Location number 2. Mu nii meeldib nagu... Kalevi see staadioni või peaks on siin. Võtta. Näete. Varsti ma jooksen seal. Jooksen. Mina olen esimesena. Lähme alla. Me oleme otsa alle siis sinna ja siis üles. Nii kuulge kõik. Nüüd võtame hetke korraks ja respektime Mariat. Näete, sööge editib. Oota. Jaa. Ta sööb samal ajal ja siis editib. Kohuls. Respekt ja ma ootan enda sööki siin Vapianos. Ma vist vahepeal väga palju ei jõudnud filmida seda, kuidas me filmisime. Hard vlogger. See kamera, täpselt see kamera. Behind the scene siin, mingi vaata ka Maria vlogi channelit. Behind, siis õige video tuleb ka Maria kanalile. Ma ei tea, millas tuleb. Millas video tuleb? Ülejäävale päevada. Jah. Teen oktober vist. Kuulsite küll, ma ei viit sulle rääkida. Aga teid ma näen juba kodus arvatavasti, nii et jõuks. Ma olen siin juba natuke kodus istunud ja ma lõpetasin just vlogi montimise. Ja kell on juba 10 ja ma arvatavasti nüüd siis, ma ei tea, tõmmad selle mälukardi peale ja homme ma vist lähen Marti juurde ja laen seal üles, sest ma siin kodus
ei saa üles laadida midagi. Aga suur aitäh vaatamast ja näeme see nädal mingi hetk minu main kanalil ja teid vlogirahvast näeme juba järgmine esmaspäev või teisipäev või jah, järgmine nädal algul. Ja järgmine nädal, järgmine nädal peaks ka tulema siis see video välja, mida me täna filmisime. Aga see you soon and olge muhedad. Bye!